Hello. Ase, sole pa zomwe zinachitika last week. Sindinayembekezere kuti Junior akhala pa khomayi. Ndimaona ngati kuti anapita ku school. Komanso tangoganiza se akuti amayi ake sikuti amabwera ayi. Amawerenga buku pamene paja kumati amayi anga akubwera. Eti ase tangoganiza. Chabwino, it's okay. Ndio mati chani tsopano. Okay, ndimati mkazi wanga uja apitanso lero ku Tanzania. Wamva? Akatero chonchi azabweranso wiki yamawa. Ndekuti tili ndi wiki yathunthu tili pa khomo tonse. Ukabwera uthakumagonanso konkuno iweyo. Ona bwanji? Okay, komano Junior wake amene uja ndizotheka zimenezo? Eya, funso labwino. Inenso ndinaganizira kale pamene popo chifukwa Junior ndi wachibwana kwambiri. Ndinakonza kunena kuti amayi ake akamapita amutenge. Ndizangoanamiza kuti mwana iyi muzimutenga aphunzire business. Ndizangopanga choncho. Apo ndezili bwino, komano foni yanga itha kuzima anytime, ili battery low. Ndibwere nthawi zanji. Ikakwana 1 hour ubwere akhala atanyamuka. Chifukwa panopo ndi 10 koloko, ndikuti kamakwana ma 11:30 ukhale ukubwera kunoko. Uzangofikira kulowa nyumba basi, usaopeso aliyese ayi uzangolowa. Supeza aliyese Junior uyo uzangopeza ineyo ndikukudikirira basi. Uzangolowa, nyumba ndi yako imeneyi, akachoka ameneyi nyumba ndi yako, uzangolowa basi straight. Okay, ndakuva. Ndikupeza pakatha 1 hour ayo. Undipeza after 1 hour I say. I love you so much. Tionana. Kodi amaju, mupita koma inuyo? Nthawi iti asapa ngono kutha. Tatiyeni ndikuperekezeni ku basi. Ikuthawanitu. Aitu, anaimba kondakta wa basiyo. Akuti asintha nthawi yonyamukira. Tinyamuka 5 o'clock madzulo. Ndiye kuti kwasala 7 hours ababa. No. 7 hours kuti basi inyamuke? Like kuti mukhala pa khomo pano nthawi yonseyo? No. Taimani kai ndiayimbire uncle anga. Ndi auze chifukwa amati abwera after 1 hour. Ndi tikhozo semphana asabwere kaye ayi. Taimani kai. The number you have dialed is not available at present. Please try again later. Eti sikugwira sofoni ije. Ndeti panga bwanji. Koma ankoloso naoso. Nthawi yomwe ifoni azimisa. Okay, zisavute. Maju, mesa mwakonzeka kale. Tiyeni pompano tipite ku basi. Ikakukwanirani komweko nthawi yonyamukayo 7 hours yomukadikira komweko. Chifukwa nthawi zinatomba conductor aja ndi aboza ato. Amatha kungokunamiza afuna cholinga chonera kuti space yakoyo agulise kwa munthu wina iweyo basi kuthawe. Tatiyeni pompano musadikire amene yoyo yayi. Bwanji iso bambo, mukundithamangisa? Osapanga choncho, ikakwana nthawiyo ndinyamuka ndekha. Ma Junior, basi talipira kale. Ikakuthawani tiluza ndrama. Ananena kale kuti ndrama samabweza. Chifukwa basi ngati yakuthawa ndi vuto lako. Mwamvedi? Tatiyeni pompano ku basi ndikakusiyeni. Ine ndikukana zonera kuti uncle wangawo abwere panopo ndi apezekeno kuti mina tasemphana chifukwa ine ndifuna ndichokepo. Mwamvedi? Tatiyeni ku basi pompano ndikakusiyeni. Changu. Basi ndikunyamuka sizomwe mwakufuna. Nditenge bagi yanga ndizipita. Bambo, ndiye basi musale bwino ndikupita. Ndisikadikira ku basi konko. Munyamuke pompano kumene. Junior, usale bwino ndikupeza wiki ya mmawa. Ndikakugulira chani pobwera? Iyayi, Junior usayankhe tayima kaye. Maju, Junior tu inuyo mukumutenga. Ndanena kale mumpakirire zovala ndipo zimenezozo ndalamula ndine. Junior mukumutenga. Chimene ndikufuna ine ndichonena kuti mwana wanga Junior aphunzire kupanga business. Muzimutenga ku Tanzania. Pompano Junior mukumutenga inuyo. Bambo aju bwanjiso? Ndipite ndi mwana ku Tanzania ko? Ndizotheka zimenezo koma? Ndizotheka zimenezozo Maju. Ngati anthu ena samatenga mwana ku business, mutayambe ndinuyo, mumutenga Junior. Iwe Ju, katenge zovala zako uyike nawo muchikwama cha amayi akochi. Kusamba akakusambisa kumweko ku Tanzania. Changu. Adadi, ndemusala nokha pano? Nanga njoka ijeka dzabweraso mudzatani? Junior, wayambiraso zovuta zija? Zisiye nkhani za njokazo. Kapakire zovala zako upakire pompano. Ndipo ukachitaso chibwana upite ukulira ndi kukwapula. Takatenge zovala zako pompano. Adadi, ndemese njoka yochena ija ikabwera ndikumathamangitsa ndine. Tayimani kaye, iwe Junior. Njoka yake ukunena yanji? Njoka imachena? Eya, njokayo imavala trouser ndi malaya okongola. Iwe Junior,
usalankhuleso zambiri ayi, katenge zovala zako upakire mu zovala za amayi ako izi. Changu pompano Maju, musamakhale ndi nthawi yomumvesera Junior ayi. Junior ndi openga kwambiri, azakubalalisani. Musamalimbane naye iyayi. Junior, katenge zovala pompano. Ayi, musamopyeze mwana bambo. Musiyeni anene zoona. Iwe Junior, takamba bwinobwino. Amama, mukachoka pa khomo pano, adadi amabweretsa njoka. Ine sindikumvesesayi. Wati ndi njoka yeniyeni yakutchireyi? Kapena ni munthu wamba ndithu? Ayi, ndi mtsikana wamtali, koma adadiwa amati ndi njoka. Amafuna kuti ine ndisadziwe, koma ine sangandipusitse. Junior, basi zatha. Ndimangonena zotupita ku Tanzania. Iwe ndi mwana wanga tikhala pompano. Wamveti? Tipite kunsewu tikagule ice cream. Komanso Maju, ndalama yodyera ija ndinaona ngati kuti ndakuchepesani. Ndikuonjezereni 20,000 bwa. Kapena olo ndingokuyikirani 40 mudyere. Ulendo wanu ukhale ulendo wabwino, musangalale kwambiri, mukagone hotelo yapamwamba ku Tanzaniako. Tipange choncho. Ayiso bambo, musathawe ayi. Ndikufuna ndiziwe za njoka imeneyi. Iwe Junior, njoka yake ndi yakutiko? Kodi si njoka ayi, ndi mtsikana timapemphera nayenso ku chechi konkuja. Eya, zangogwirizana, ndiyonso akubwerapoyo. Ndi imeneyi eti. Kodi ndikachokapo mumamasuka chonchi bambo eti? Chabwino. Mtsikana iwe, tabwera kuno changu. Ukuthawa? Aneba, tabwera ni changu mudzaone. Zikomo kwambiri poonera video imeneyi. Chimene timafuna tinene ndi cha simple, kunena kuti kwa anthu amene muli pa banja, tiyeni tikhale okhutisidwa ndi mkazi amene tili naye, tiyeni tikhale okhutisidwa ndi mamuna amene tili naye. Tikalimbana ndi zoyendayenda ndi anthu ena, akazi ena, amuna ena, zizatika m'mavuto tsiku lina. Zikomo poonera video imeneyi. Osayiwala kupanga like, osayiwala kupanga subscribe. Timakunyadirani.